Shalom saudara-saudari sekalian. Shalom, liebe Gemeinde. Hari ini kita akan merenungkan satu bagian firman Tuhan dari Keluaran pasal 19 ayat 1 sampai 6. Die heutige Andacht ist entnommen von Exodus 19, Vers 1 bis 6. Dan ayat ini diambil dari Losungen. Diese Verse entsprechen auch der Losungen. Saya akan membaca 3 ayat pertama, lalu penerjemah akan membaca 3 ayat yang terakhir. Ich lese vor. Pada bulan ketiga setelah orang Israel keluar dari tanah Mesir, mereka tiba di padang gurun Sinai pada hari itu juga. Setelah mereka berangkat dari Rafidim, tibalah mereka di padang gurun Sinai, lalu mereka berkemah di padang gurun. Orang Israel berkemah di sana di depan gunung itu. Lalu naiklah Musa menghadap Allah, dan Tuhan berseru dari gunung itu kepadanya, "Beginilah kau katakan kepada keturunan Yakub, dan kau beritakan kepada orang Israel. Ihr habt gesehen, was ich den Ägyptern getan und wie ich euch auf Adlersflügeln getragen und euch zu mir gebracht habe. Werdet ihr nun meine Stimme Gehör schenken und gehorchen und meinen Bund bewahren, so sollt ihr vor allen Völkern mein besonderes Eigentum sein, denn die ganze Welt ist mein. Ihr aber sollt mir ein Königreich von Priestern und ein heiliges Volk sein. Das sind die Worte, die du den Kindern Israel sagen sollst." Demikian pembacaan firman Tuhan, mari kita masuk dalam doa. Das ist die Bibellesung, lass uns beten. Tuhan, berkatilah perenungan kami pada hari ini. Herr, segne die heutige Andacht. Tuhan memberkati baik hamba-Mu yang akan menafsirkan dan juga baik saudara Ignaz maupun saudara Thomas yang akan menerjemahkan. Segne deinen Knecht bei der Auslegung und die Übersetzung. Dan berkati juga setiap daripada kami yang merenungkan supaya kami mengerti apa yang menjadi kehendak Tuhan. Segne auch jeden von uns, die zuhören, damit wir verstehen, was dein Wille ist. Dan jadikan kami pelaku-pelaku firman. Und mache uns zu Tätern deines Wortes. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Im Namen Jesu Christi beten wir. Amin. Amen. Ya, ini judul yang kita berikan hari ini, Call to Covenant Holiness. Saya ambil dari salah satu komentari dari kitab Exodus. Der Titel der heutigen Predigt ist die Berufung zum Heiligkeit des Bundes. Das ist entnommen von. Ada banyak hal yang kita bisa pelajari dari sini. Und davon kann man viel erlernen. Ya, hanya 6 ayat, tapi ini boleh dikatakan semacam summary ya daripada Covenant Israel dengan Yahweh. Es sind zwar nur 6 Verse, aber das ist eine Zusammenfassung von dem Bündnis zwischen Gott und Israel. Di dalam ayat pertama, di situ dikatakan ini adalah bulan ketiga setelah orang Israel keluar dari tanah Mesir. Im ersten Vers sehen wir, dass es im 3. Monat war nach dem Auszug Kinder Israels aus Ägypten. Ya, ini satu bagian yang sederhana, tapi nanti ditekankan lagi ya waktu kita membaca di dalam ayat yang berikutnya gitu, yaitu bahwa pembebasan dari Mesir ini adalah pekerjaan Tuhan sendiri. Das ist zwar ein simpler Teil, aber es wird später nochmal betont, dass die Befreiung Israels von Ägypten Gottes Werk allein ist. Israel sebagai umat pilihan Allah bukan membebaskan diri mereka sendiri, tapi dibebaskan oleh Allah. Denn Israel als Gottes auserwählte Volk hat sich nicht selber befreit, sondern Gott hat sie befreit. Di sini kita membaca di dalam ayat yang ketiga, di situ Musa naik menghadap Allah. Und wir sehen in Vers 3, Mose stieg hinauf zu Gott. Tuhan berseru dari gunung itu kepadanya. Und Gott sprach von dem Berg zu ihm. Ya, ini ada certain paralelisme sinonim ya, atau sinonimus paralelism sebagaimana sering dipakai di dalam Hebrew poetry ya. Es gibt eine gewisse synonyme Parallelität, die oft benutzt wird in hebräischen Gedichten. Nah, biasanya waktu ini dipergunakan ya paralelisme seperti ini ya untuk penekanan gitu. Wenn diese Parallelität benutzt wird, ist es meistens zur Betonung von etwas. Saudara membaca di sini Musa naik menghadap Allah. Hier lesen wir, Mose stieg hinauf zu Gott. Dan Tuhan berseru dari gunung itu kepada Musa.
Und der Herr rief zu ihm vom Berg und sprach. Ya, saudara melihat di sini perkataan dua kalimat ini sebetulnya merupakan penekanan gitu ya. Musa naik menghadap Allah di gunung itu. Lalu Tuhan dari gunung itu berseru kepada Musa. Wir sehen hier also die Betonung, dass Mose stieg hinauf zu Gott und Gott auf dem Berg sprach zu Mose. Terus kemudian kita membaca, beginilah kau katakan kepada keturunan Yakub dan kau beritakan kepada orang Israel, ya. Another, saudara membaca di sini juga sinonimus paralelism, ya. Und weiter, also sollst du dem Hause Jakobs sagen und den Kindern Israel verkünden. Also hier auch eine weitere synonyme Parallelität. Ya, kau katakan itu sama dengan kau beritakan, ya. Lalu terus kemudian ya keturunan Yakub itu sama dengan orang Israel. Zu sagen oder zu verkünden ist das Gleiche, oder dem Hause Jakobs und den Kindern Israels ist auch das Gleiche. Jadi ini satu pengulangan, ya, again model paralelism yang mau menyatakan bahwa ini adalah sesuatu yang penting yang mau dikatakan ini. Also hier gibt es eine Wiederholung und eine Parallelität. Das bedeutet, dass hier etwas Jadi Wichtiges kita gesagt mengatakan wird. bahwa sebetulnya bagian ini ya boleh dikatakan ini summarize covenant antara Allah dan Israel. Und wir haben gesagt, dass dieser Teil wie eine Zusammenfassung ist von dem Bund zwischen Gott und Israel. Parties dari covenant ini jelas disebut di sini ya, ada aku di dalam hal ini Yahweh dan ada kamu di dalam hal ini yaitu Israel atau orang Israel. Und die Parteien des Bundes ist hier klar gesagt, das ist einmal ich bzw. Yahweh und du, das Volk Ya, jadi Israel. ada dua parties ya di sini, Es gibt also zwei Parteien hier, yaitu Tuhan dan Israel. nämlich Gott und Israel. Nah, ini juga diceritakan bagaimana covenant ini dimulai. Und hier wird auch erzählt, wie dieser Bündnis entstanden ist. Bagaimana orang Israel ini dipersekutukan ya di dalam perjanjian dengan Allah. Wie das Volk Israel vereint wurde in dem Bund mit Gott. Nah, saudara membaca di dalam ayat yang keempat ya, kamu sendiri telah melihat apa yang kulakukan kepada orang Mesir. Bagaimana aku telah mendukung kamu di atas sayap Raja Wali dan membawa kamu kepadaku. Das lesen wir in Vers 4. Ihr habt gesehen, was ich den Ägyptern getan und wie ich euch auf Adlersflügeln getragen und euch zu mir gebracht habe. Ya, mendukung kamu di atas sayap Raja Wali, ya ini sebetulnya tidak lain tidak bukan sebetulnya menceritakan peristiwa keluaran pembebasan itu sendiri ya. Und euch auf Adlersflügeln getragen zu haben, das erzählt wiederum eigentlich dieses Exodus oder die Befreiung aus Ägypten. Sementara kalimat dan membawa kamu kepadaku, ya ini berarti Yahweh lah, Tuhan lah yang memasukkan, yang membawa Israel untuk masuk ke dalam ikatan perjanjian dengan dirinya sendiri, maksudnya dengan Tuhan sendiri. Und euch zu mir gebracht habe, bedeutet, dass Yahweh selbst Israel gebracht hat, zu diesem Bund mit ihm zu schließen. So kita melihat di sini konsep yang sederhana ya. Allah itu adalah Allah yang mengundang, kita adalah umat yang diundang. Und wir sehen hier ein einfaches Konzept, dass Gott ein Gott ist, der einlädt und wir ein Volk ist, das eingeladen wurde. Bukan kita yang mau terikat dengan Allah, tapi Allah yang rela mengikatkan dirinya dengan kita di dalam covenant itu. Nicht wir wollten in diesem Bund eingehen, sondern Gott ist bereit, diesen Bund mit uns zu schließen. Sebagai manusia yang berdosa, kita nggak ada kekuatan ya, kita nggak ada ketertarikan, kita nggak ada desire untuk mengikatkan diri pada Allah, pada Tuhan. Denn als Sündige haben wir keine Kraft und keine Interesse, uns selbst an Gott zu binden.
Ya, kecuali Allah sendiri yang mengundang kita, nggak ada kemungkinan saya untuk adanya covenant atau ikatan perjanjian ini. Außer dass Gott uns einlädt, gibt es keine Möglichkeit, dieses Bund mit Gott zu schaffen. Ya, padahal Allah itu adalah Allah yang satu-satunya, ya. Yahweh itu adalah Allah yang satu-satunya, tidak ada yang lain. Wobei der Gott Jahwe der einzige Gott ist und es keinen anderen gibt. Saudara membaca dari kalimat misalnya di dalam ayat yang kelima dikatakan di sini ya, akulah yang empunya seluruh bumi. Das lesen wir in Vers 5, denn die ganze Welt ist mein. Ya, ini berarti Yahweh itu bukan Allah teritorial ya, bukan, tapi Allah yang empunya seluruh bumi. Das bedeutet, dass Gott Jahwe nicht territorial ist, sondern dem gehört die ganze Welt. Maksudnya kita tahu ini iman monoteis seperti ini ya, bukan merupakan sesuatu yang just simply automatically taken for granted gitu, tapi sesuatu yang perlu dinyatakan, diajarkan kepada Israel. Und wir wissen, dass dieser monotheistische Glaube nicht etwas Selbstverständliches war, sondern es musste dem Volk Israel gelehrt und beigebracht Ya, werden. ini kan di kitab Keluaran ya, saudara membaca di dalam cerita sampai kepada itu zaman raja-raja ya. Di situ Elia masih bergumul bagaimana membawa Israel itu kembali kepada iman monoteistik ini. Und das lesen wir von Exodus bis zu den Königen, wie Elia immer noch ringte, Israel zu diesem monotheistischen Glauben zu bringen. Ini berarti ya Israel ini sudah terbiasa ya di dalam kehidupan mereka di Mesir, di dalam penjajahan mereka sudah terbiasa dengan worldview polytheism. Das bedeutet, dass Israel es sich angewöhnt hatte, in ihrem täglichen Leben in Ägypten an diesen polytheistischen Weltanschauungen. Tetapi sama ya, seperti waktu Israel diundang untuk masuk ke dalam ikatan perjanjian dengan Allah. Aber gleich wie Israel eingeladen wurde, zu diesem Bund mit Gott einzutreten, Ya, mereka ini di dalam hal ini mereka itu mesti sadar bahwa terikat perjanjian dengan Yahweh, dengan Allah, itu berarti hanya menyembah Dia saja. musste ihnen bewusst werden, dass indem sie diesen Bund mit Gott eintreten, bedeutet es, dass sie nur Gott Jahwe allein anbeten sollen. Demikian juga dalam kehidupan saudara dan saya. Und so ist es auch in deinem und meinem Leben. Kalau kita mengerti kita ini diundang untuk masuk ke dalam covenant with God, berarti Tuhan itu mau kita hanya beribadah kepada Dia. Und wenn wir verstehen, dass wir eingeladen worden sind in diesem Bund mit Gott, bedeutet es auch, dass Gott will, dass wir nur ihn Kita selbst mesti anbeten. mengusir seluruh berhala di dalam kehidupan kita. Itu baru kita mengerti apa artinya covenant. Wir müssen erst andere Götzen von unserem Leben entfernen. Erst dann verstehen wir, was dieses Bündnis mit Gott bedeutet. Bukan, what covenant is kali ya. Ya, but ya, dan worship tentu saja juga nggak salah sih ya. Worship juga berarti mengusir semua berhala, betul juga. So kita teruskan ya. Makanya di dalam hal ini saya covenant memang betul sehingga bisa dipisahkan dari holiness. Ya. Ini adalah call to covenant holiness. Also kann man dieses Bündnis von der Heiligkeit nicht trennen. Es ist Berufung zur Heiligkeit im Bündnis. Ya, mengapa saya holiness? Aber warum die Heiligkeit? Ya, karena holiness itu artinya adalah being fully consecrated, fully dedicated, ya, dipisahkan sepenuhnya untuk hanya beribadah kepada satu Allah saja, yaitu Yahweh, yaitu Tuhan. Denn die Heiligkeit bedeutet, dass man vollständig abgesondert ist, um nur Gott Jahwe Tapi perhatikan anzubeten. saya di sini iman monoteis ini bukan berarti terus menjadi eksklusif gitu ya. Aber beachte, dass der monotheistische Glaube bedeutet nicht, dass man exklusiv ist. Saudara, kalau saudara kadang-kadang ini ya membaca di dalam berita-berita ini tipikal secular worldview ya akan mengatakan seperti ini.
Das lesen wir vielleicht manchmal in Nachrichten mit säkularistischen Einschauungen. Da würde dann stehen zum Beispiel, Yaitu bahwa ini perang terjadi, ya konflik terjadi, itu penyebabnya salah satunya adalah karena agama monoteistik. dass Krieg und Konflikte passieren gerade wegen den monotheistischen Glauben. Ya, saudara kira-kira bisa menebak ya logikanya kemana gitu. Man kann gut erraten, woher diese Logik Ya, dahinter ist. biasanya orang yang mempunyai iman monoteistik pasti menganggap semua yang lain itu berdosa, apa itu kafir, infidels, unfaithful dan sebagainya begitu kan ya. Makanya terus kemudian terjadi war. Karena apa ya? Karena jadi eksklusif dan nggak bisa toleransi kepada yang tidak percaya kepada Tuhan yang dia percaya. Denn diejenigen mit diesem monotheistischen Glauben, die sagen immer, dass die anderen Heiden sind und Sünder sind und die sind so exklusiv, dass sie nicht tolerant gegenüber den anderen sein können, die nicht an ihrem Gott glauben und deshalb passieren die Kriege, sagen sie. Ya, tetapi kalau saudara membaca ya di dalam Judeo-Christian tradition, sebetulnya pengajarannya bukan itu, saya jelas sekali, bukan untuk dihayati ke sana. Aber wenn man das liest in den jüdisch-christlichen Traditionen, sehen wir, dass der Gedanke dieser Lehre nicht dieses ist. Betul saya bahwa Israel diajar monotheistic faith, itu betul. Es stimmt, dass Israel diesen monotheistischen Glauben gelehrt Tapi wurde. kemudian bukan untuk mengkafir-kafirkan ini ya apa orang yang terus kemudian apa itu tidak menyembah Allah yang sama terus kemudian merasa benar sendiri dan seterusnya ya bukan di dalam penghayatan itu saya bukan. Aber es ging nicht darum, dass man andere Völker dann verheidnichen, weil sie nicht den Gott anbeten, die das Tetapi Volk seperti saudara anbetet. baca di sini ya kan ada perkataan kamu akan menjadi bagiku kerajaan imam. Stattdessen steht hier, ihr aber sollt mir ein Königreich von Priestern sein. Apa artinya saya kerajaan imam? Was bedeutet es, Königreich von Priestern? Berarti orang Israel ini saya di dalam covenant dengan Allah itu mereka ini terlibat, involved sebagai mediator. Das bedeutet, dass Israel in dem Bündnis mit Gott involviert sind als Mediator. Sudah istilah imam itu sebetulnya kan yang memediasi, mediasi antara Allah dan manusia yang lain. Denn der Begriff Priester bedeutet eigentlich, als Mediator zwischen Gott und Mensch zu sein. Jadi artinya apa saya waktu di sini Israel dikatakan adalah kerajaan imam dan bangsa yang kudus? Was bedeutet es also, dass hier Israel bezeichnet wurde als Königreich von Priestern und ein heiliges Volk? Nah ini berarti umat pilihan Allah itu seharusnya represent Allah yang mereka percayai ya di hadapan seluruh dunia. Das bedeutet, dass das auserwählte Volk den Gott repräsentieren sollen, an dem sie glauben, vor der ganzen Welt. Dan juga di dalam arah yang sebaliknya yaitu membawa dunia ini ya kepada Allah yang sejati. Und im umgekehrten Sinne bedeutet es auch, die Welt zu diesem Saudara wahren melihat Gott ya zu di sini sekali bringen. lagi ya fungsi mediasi ini. Jadi bukan untuk dihayati secara eksklusif. Hier sehen wir wiederum, dass die Funktion des Mediators nicht als exklusiv gesehen sollte. Saudara dan saya, kita yang diikatkan oleh Allah sendiri dalam perjanjian dengannya, kita juga memiliki fungsi mediasi ini. Du und ich, die in diesem Bündnis mit Gott stehen, haben auch die Funktion als Mediator. Saudara diberkati bukan untuk menikmati berkat Tuhan itu secara sendiri, tapi bagaimana dengan berkat yang kita terima ini ya, kita menjadi representatif Allah ya di tengah-tengah dunia ini. Wir sind nicht gesegnet, um den eigenen Segen zu genießen, sondern wie wir mit dem Segen Gott repräsentieren mitten in dieser Welt. Dan narasi ini jelas sekali sudah di dalam cerita panggilan Abraham ya, bapa leluhur Israel. Und diese Narration ist ganz klar auch in der Geschichte von Abraham, der Vater des Volkes Israels. Ya di dalam cerita
panggilan Abraham ya, calling of Abram. Kita membaca di dalam Genesis 12, di dalam Kejadian pasal 12. Kita membaca pasal 12, kita membaca ayat yang pertama sampai ketiga. Das lesen wir in 1. Mose 12, Vers 1 bis 3. Saya baca, berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau, serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau. Dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Und der Herr sprach zu Abram, geh aus von deinem Land und von deinem Verwandtschaft und von deines Vaters Hause in das Land, das ich dir zeigen will. So will ich dich zu einem großen Volke machen und dich segnen und dir einen großen Namen machen, und du sollst ein Segen sein. Ich will segnen, die dich segnen, und verfluchen, die dir verfluchen, und durch dich sollen alle Geschlechter auf Erden gesegnet werden. Perhatikan saya, ayat 2 terakhir ya, kita mengulangi lagi ya, dan engkau akan menjadi berkat. Und beachte den letzten Teil von Vers 2, und du sollst ein Segen sein. Ya, sudah jelaskan ya di sini ya. Abraham itu diberkati oleh Tuhan supaya dia menjadi berkat. Und hier ist es sehr klar beschrieben, Abraham wurde von Gott gesegnet, damit er ein Segen wird für andere. Ayat 3 juga ditekankan sekali lagi, yaitu bahwa olehmu, maksudnya oleh Abram, semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Und in Vers 3 wird es nochmal betont, dass durch dich, also durch Abraham, soll alle Geschlechter auf der Erde gesegnet werden. Jelas ya, soalnya konsep mediasi di sini kan ya, sangat jelas. Ini konsep mediasi. Das Konzept der Mediation ist hier sehr klar beschrieben. Kita dipanggil untuk menghidupi narasi Israel ini, narasi kehidupan Abram di dalam kehidupan saudara dan saya, di dalam kehidupan gereja. Und wir wurden auch berufen, diese Narration im Leben Abrahams in Leben und in der Di Kirche dalam zu hal apa saya leben. kita merepresentasikan Tuhan atau merepresentasikan Allah di sini? In welcher Sache repräsentieren wir Gott hier? Kebenaran ya, the truth of God, kebenaran Allah. Nämlich in seiner Wahrheit, die Wahrheit Gottes, keadilan Allah, die Gerechtigkeit Gottes, perkenanan ya, perkenanan Allah, das Wohlgefallen God's Gottes. Favor. Ya, God's favor. Lalu juga termasuk tema kita hari ini, kekudusan Allah. Und auch unser heutiges Thema, die Heiligkeit Gottes. Jadi Israel ini adalah bangsa yang kudus ya, kembali kepada ayat yang tadi kita baca di dalam Exodus pasal yang ke-19, setelah dikatakan di sini kerajaan imam, kan disebut bangsa yang kudus ya di dalam ayat yang ke-6 ini. Also zurück zu Kapitel 19, hier steht, nach dem Königreich des Priestern ist Israel ein heiliges Volk. Maksudnya apa saya Israel sebagai bangsa yang kudus? Was bedeutet das, Israel als heiliges Volk? Maksudnya Israel ini adalah umat yang dipisahkan dari bangsa-bangsa yang lain di dunia ini. Das bedeutet, dass Israel ein Volk ist, das abgesondert wurde von anderen Völkern in dieser Welt. Lalu Tuhan menjadikan mereka ini menjadi satu model, satu example untuk orang-orang dari bangsa lain. Und Gott hat sie genommen als Vorbild für Menschen von anderen Völkern. Lalu biarlah bangsa-bangsa lain, orang-orang yang lain itu boleh melihat iman atau kepercayaan Israel yang kudus itu. Damit die Menschen von anderen Völkern den Glauben in der Heiligkeit von dem Volk Israel sehen können. Kepercayaan ya, beliefs mereka yang kudus. Ihren Glauben, der heilig ist, zu sehen. Termasuk juga biarlah bangsa-bangsa lain itu menyaksikan ya tindakan-tindakan umat Allah ini yang juga kudus, yang berbeda.
Und damit die anderen Völker bezeugen und sehen können die Taten dieses Volkes Gottes, das heilig ist und das Sehingga anders ini ist. boleh menimbulkan satu dorongan bagi bangsa-bangsa ini untuk ingin dia mengenal ini Israel ini berbeda dari semua yang lain ya. Ini siapa sih Allah mereka ini sebetulnya siapa seperti apa? Damit sie einen Schub oder eine Motivation bekommen, diesen Gott Israels kennenlernen zu wollen, weil dieser Gott anders ist und Nah das Volk inilah saya anders ist. panggilan kehidupan kita sebagai orang-orang yang mengaku umat Kristen, umat yang percaya kepada Tuhan. Und das ist die Berufung in unserem Leben auch, die wir als Christen bekennen. Sebetulnya Tuhan tuh mempertaruhkan namanya ya, kekudusan namanya itu di dalam kehidupan saudara dan saya. Denn Gott hat eigentlich seinen Namen aufs Spiel gesetzt in seiner Heiligkeit in unserem Leben. Ya, kalau kita gagal menyaksikan ini ya kekudusan hidup itu, maka yang at stake ini sebetulnya adalah nama Allah yang kudus itu. Und wenn wir daran versagen, diese Heiligkeit in unser Leben Tetapi zu sebaliknya, zeigen, ya, waktu kita menghidupi narasi-narasi kekudusan, ya, narasi-narasi covenant, ya, narasi perjanjian. Ya. Nah, ini bisa menyatakan, menyaksikan kekudusan Allah itu seperti apa. dann steht Gottes Namen aufs Spiel. Aber wenn wir umgekehrt dieses auch zeigen können, dann zeigen wir auch Gottes Heiligkeit in unser melalui kesaksian Leben. itu orang kemudian jadi bertanya, ingin mengenal Allah yang kita percaya. Und hoffentlich wird auch durch dieses Zeugnis dann andere Menschen fragen und diesen Gott auch kennenlernen wollen. Karena apa? Ya, karena di dalam komunitas Kristen, di dalam komunitas orang percaya, itu ada yang berbeda yang tidak ada di dalam dunia. Und warum? Weil es in dieser christlichen Gemeinschaft etwas anderes gibt, was in der Welt nicht gibt. Jadi melalui kesaksian kita, ya termasuk juga kesaksian verbal, kita ini proclaiming, kita ini memberitakan ya kebenaran yang dari Allah. Also durch unser Zeugnis und unser mündliches Zeugnis bezeugen wir und verkünden wir die Wahrheit Gottes. Kita sendiri diundang oleh Allah untuk masuk ke dalam perjanjian dengan Allah. Wir selbst wurden eingeladen, um in diesem Bündnis mit Gott einzutreten. Kita sendiri seharusnya juga mengundang orang-orang yang di dunia ini juga untuk percaya kepada Allah yang kita percaya. Auch wir sollten Menschen in dieser Welt einladen und an dem Gott zu glauben, an dem auch wir glauben. Allah kita itu adalah Allah yang invites. Maka kita umat yang ditebus juga harusnya menjadi umat yang invites juga. Denn unser Gott ist ein Gott, der einlädt, und so sollten auch wir, das Volk, das erlöst wurde, ein Volk sein, Tadi die kita mengatakan einlädt. mereka bertanya, siapa Tuhan yang kita percaya? Lalu kita mengundang mereka. Dass sie fragen, wer ist dieser Gott, an dem wir glauben, und wir Kita laden mengundang sie mereka ein. untuk percaya, untuk menerima Allah yang juga kita percaya ya di dalam iman. Und wir laden sie ein, auch diesen Gott anzunehmen und an diesem Gott zu glauben, an dem wir glauben. Maka dalam hal ini gereja itu adalah gereja karena dia itu adalah komunitas yang proclaim, ya, yang memberitakan ya, kekudusan Allah, kebenaran Allah. Und so ist eine Kirche wahrhaftig eine Kirche, weil es eine Gemeinschaft von Leuten ist, die die Wahrheit und Heiligkeit Gottes Yang berikutnya verkünden. di dalam hal apa ya, ini sekali lagi Israel adalah mediator, Israel ini adalah kerajaan imam dan bangsa yang kudus. Die nächste Sache, in welchem Punkt ist Israel auch ein Mediator als heiliges Volk? Kalau kita memberikan penekanan pada imam ya, sekali lagi kita tahu salah satu fungsi daripada imam itu adalah berdoa syafaat. Und wenn wir es betonen auf die Funktion als Priester, wissen wir, dass die Funktion des Priesters ist, auch zu beten und Fürbittegebete zu beten. Jadi sekali lagi kalau kita menghayati dalam kehidupan kita sebagai gereja, gereja itu adalah gereja karena dia itu interceding ya, karena gereja ini pray untuk the rest of the world.
Und wenn wir es wiederum in unser Leben interpretieren, ist also eine Kirche, wenn sie für die Welt betet. Gereja itu bukan lagi gereja waktu dia tidak lagi mendoakan dunia. Denn eine Kirche ist keine Kirche mehr, wenn sie nicht für die Welt betet. Kita bukan berdoa hanya untuk kepentingan keperluan kita ya, apalagi hanya kita pribadi kita dan keluarga kita. Bukan nggak ada tempatnya, itu ada tempatnya ya. Tapi lebih daripada itu, lebih luas daripada itu, karena kita percaya ini visi kerajaan Allah, maka kita juga berdoa bagi dunia. Denn wir beten nicht nur für unser eigenes Bedürfnis, unsere privaten oder Familien, gibt es auch dafür einen Platz, aber weil wir an Gottes Vision glauben im Gottesreich, beten wir für die Welt. Khususnya di dalam saat-saat seperti sekarang ya, bukan cuma sekarang sih ya. Ya dunia itu nggak bisa berdoa untuk dirinya sendiri, dunia nggak mampu berdoa untuk dirinya sendiri. Und zu dieser Zeit, aber nicht nur zu dieser Zeit, sehen wir, dass die Welt nicht für sich selbst Dunia ini beten kann. membutuhkan orang-orang percaya seperti saudara dan saya untuk mendoakan mereka. Die Welt braucht Gläubige wie du und ich, die für sie betet. Ya di dalam saat pandemi, saya nggak tahu di Eropa sekarang situasi seperti apa ya, masih nggak terlalu stabil juga mungkin ya, maksudnya kita nggak bisa bilang bahwa pandemi sudah berakhir kan, belum kan memang. Und zu dieser Zeit in der Pandemie, auch in Europa, auch wenn ich nicht weiß, wie es gerade da ist, können wir noch nicht sagen, dass die Pandemie vorbei ist. Di dalam saat seperti sekarang, kita harus lebih bertekun ya untuk mendoakan agar Tuhan memakai saat seperti ini untuk menarik orang kembali kepadanya. Zu dieser Zeit müssen wir beständig dafür beten, dass Gott diese Zeit benutzt, um Leute zurück zu ihm zu berufen. Mari kita terus bertekun di dalam mendoakan kebangunan rohani ya untuk gereja-gereja di Eropa, entah itu di Swedia atau di Swiss atau di Jerman. Lass uns beständig dafür beten, für Glaubensauferweckung der Kirchen in Schweden, in der Schweiz und in Deutschland. Orang yang tertidur, nggak menyadari bahwa mereka itu sedang tertidur, ya, nggak menyadari. Denn diejenigen, die eingeschlafen sind, deren ist Ya, es nicht mereka perlu bewusst, dass sie schlafen. didoakan oleh yang lain sehingga Tuhan itu membangunkan mereka. Für denen muss ein anderer beten, dass Gott sie auferweckt. Ya, hopefully kita sendiri bukan tertidur, sama-sama tertidur. Kalau sama-sama tertidur ya, terus kemudian siapa yang mendoakan? Hoffentlich gehören auch wir nicht dazu, die eingeschlafen sind, denn wenn wir auch schlafen, wer sollte dann für die beten? Selain intercession, imam itu juga seperti kita tahu berkaitan dengan offering sacrifice, ya. Offering acceptable sacrifice. Und neben dem Gebet ist der Priester auch zuständig für die Opfergabe. Nah, waktu kita mempersembahkan kehidupan kita kepada Tuhan, mendedikasikannya ya, menguduskan diri kita hanya bagi Tuhan. Und wenn wir unser Leben aufopfern für Gott, unser Leben dedizieren zu Gott, nah disitulah kita ini merelakan diri kita untuk menjadi mediator-mediator seperti Kristus ya, mediator-mediator kecil seperti Kristus sang mediator bagi dunia ini. Da geben wir uns bereit, kleine Mediatoren zu sein wie Christus für diese Welt. Maksudnya dunia ini bukanlah dunia yang mempersembahkan dirinya bagi Allah kan. Denn die Welt ist keine Welt, die sich aufopfert für Gott. Ya, jangan katakan tentang sacrifice offering, bersyukur pun juga tidak. Noch nicht mal aufopfern, wenn sie noch nicht mal dankbar sein kann. Jadi sekali lagi, umat kepunyaan Allah, ya umat perjanjian itu dibedakan karena apa, Karena mereka ini berkorban, karena mereka ini offering acceptable sacrifice, living sacrifice to God. Also das Volk Gottes, das Volk des Bundes ist anders, weil sie sich opfern, dieses lebendige Opfern zu Gott bringen. Nah, di situ kita juga menjadi mediasi di sini ya.
menjadi mediasi antara Allah dan manusia, sehingga ya boleh dikatakan kita ini seperti kayak memperkecil ya distance ya distance antara Allah dan humankind dan umat manusia. Und auch hier werden wir zu Mediatoren zwischen Gott und Mensch und damit verringern wir den Abstand zwischen Gott und Mensch. Saudara mengingat ya cerita waktu Tuhan berhadapan dengan Abram dan mengatakan dia akan memusnahkan Sodom dan Gomora. Saudara tahu kan cerita ini ya? Und wir kennen bestimmt die Geschichte, wo Abraham mit Gott sprach, wo Gott Sodom und Gomorra zerstören Ya di situ wollte. ada tawar-menawar yang menarik kan, seperti saudara tahu. Und da gibt es eine interessante Verhandlung. Lalu terus kemudian apa di situ yang yang membuat pada akhirnya terus kemudian tetap akan dilenyapkan ya Sodom dan Gomora. Und was führte dazu, dass Sodom und Gomorra trotzdem zerstört wurde? Atau apa lebih tepatnya yang bisa menahan ya sehingga Sodom dan Gomora ini ya tidak perlu dibinasakan gitu. Beziehungsweise was hätte verhindern können, dass Sodom und Gomorra zerstört wird? Yaitu adanya orang-orang yang mempersembahkan hidupnya bagi Allah kan. Adanya orang-orang yang hidup benar, adanya orang-orang yang beribadah kepada Tuhan. Nämlich, dass es noch Leute geben, die wahrhaftig sich aufopfern zu Gott, noch Gott dienen und gerecht leben vor Gott. Dan saudara tahu di dalam cerita tawar-menawar itu sampai akhirnya Abram ya give up juga. Karena apa ya? Karena terlalu sedikit ya orang yang benar yang seperti itu, yang beribadah kepada Allah, yang mempersembahkan hidupnya sebagai living sacrifice bagi Allah, terlalu sedikit sehingga ya pada akhirnya memang kota ini layak dibinasakan. Und wir wissen in der Geschichte, dass in dieser Verhandlung auch Abraham letztendlich aufgegeben hat, weil es zu wenig Leute gab, die sich aufgeopfert haben und die Gott dienen. Und so war Sodom und Gomorra der Zerstörung geweiht. Jadi sudah mengerti ya, itu ada kehadiran orang-orang yang offering themselves as living sacrifice to God. Ini menahan murka Allah sebetulnya. Jadi kita melihat di sini ya, ini sangat berkaitan dengan fungsi imam. Also das Dasein von Menschen, die sich aufopfern als lebendiges Opfer zu Gott, würde Gottes Zorn aufhalten. Das ist die Funktion des Priesters wiederum. Kota yang nggak ada lagi orang beribadah kepada Tuhan, kota yang highly secular, yang orang nggak tertarik lagi kepada Tuhan, itu terlalu sedikit jumlahnya seperti Sodom dan Gomora, ya. Ya, Tuhan akan menghabiskan kota seperti itu. Denn eine Stadt ohne Menschen, die Gott dienen, eine Stadt, die komplett säkulär wäre, wie Sodom und Gomorra, würde auch eine Stadt sein, die Gott zerstört. Maka sekali lagi, kehadiran orang-orang Kristen itu penting. Ini bukan itu dihayati secara GR ya, tapi ini adalah narasi Alkitab memang mengajarkan seperti ini. Also ist das Dasein von Christen sehr wichtig, nicht weil wir überdrüssig sind, sondern weil die Bibel uns das lehrt. Ya, alangkah indahnya, alangkah bahagianya kalau bisa lebih banyak lagi orang yang mempersembahkan dirinya itu bagi Tuhan, bagi Allah sepenuhnya. Und wie wunderbar ist es und wie gut ist es, wenn noch mehr Leute sich aufopfern für Gott. Ya, orang-orang yang berdoa bagi kesejahteraan, bagi shalom ya, bagi shalom untuk kota di mana mereka tinggal. Kita pernah mengkhotbahkan ini ya, sudah masih ingat? Menschen, die beten für den Frieden, für den Shalom der Städte, wo sie sind. Davon hatten wir auch schon eine Predigt gehalten. Sekali lagi, kita bukan hidup ini untuk menikmati berkat Tuhan sendiri, kita konsum sendiri, bukan. Tapi jangan lupa ya, panggilan imam, mediasi, jangan lupa. Also nochmals, wir leben nicht, um Gottes Segen allein zu genießen, sondern wir dürfen nicht vergessen, die Funktion als Mediator, als Priester zu tun.
Dan tentu saja, Saudara, ini apa cerita Abraham sebagai mediasi, ya, imam, ya, yang menjadi berkat bagi bangsa lain. Ini sebetulnya kulminasinya, yaitu fulfillment-nya, tentu ada di dalam narasi kehidupan Yesus Kristus. Und gewiss ist die Geschichte von Abraham als Mediator für andere Völker, dessen Erfüllung ist das Leben Jesu Christi. Kita tahu di dalam kehidupan Yesus Kristus datang ke dalam dunia juga menjadi mediator, sang mediator. Und wir wissen, dass im Leben Jesu Christi, dass er in die Welt gekommen ist als Dia der bukan Mediator hidup untuk schlechthin. dirinya sendiri, menikmati perkenanan Allah Bapaknya bagi dirinya sendiri. Tidak. Er lebte nicht für sich selbst und genoss Gottes Wohlgefallen für sich selbst. Tetapi perkenanan Allah itu dia salurkan, ya, kepada dunia yang dikasihi oleh Allah ini, yang baginya Allah itu mengutus anaknya, yaitu Yesus Kristus. Sondern Gottes Wohlgefallen gab er der Welt weiter, die von Gott geliebt wurde, so sehr, dass Gott seinen Sohn geschickt hat, nämlich Jesus Christus. Sudah, kalau kita percaya kepada Yesus Kristus, kalau kita ini sungguh-sungguh di dalam Kristus, kita akan menghidupi narasi yang sama seperti kehidupan Kristus. Und wenn wir wahrhaftig an Jesus Christus glauben und in ihm leben, werden wir diese gleiche Narration auch leben. Ya, mungkin poin terakhir, saya sekali lagi, ya, bagaimana Israel menjadi kerajaan imam dan bangsa yang kudus. Der letzte Punkt wäre, wie Israel das Königreich der Priester und heilige Volk Gottes Maksudnya ist. Allah atau Tuhan, ya, yang dipercaya oleh Israel itu adalah Allah yang berjanji. Ist, dass der Gott, an dem Israel glaubt, ist ein Gott, der Versprechen gibt. Bukan, maksudnya God who promises, ya. Maksudnya, ya, bisa juga sih Allah yang berjanji, covenantal God bisa juga. Tapi maksud saya ini, ya, Pak, Allah yang berjanji dalam pengertian God who promises itu, ya. So, yuk kamu mau ngulang lagi dari bahasa Inggris. Also, das ist ein Gott, der sein Versprechen gibt. Percaya kepada Allah yang berfirman. Wir glauben an den Gott, der sein Wort spricht. Yang berfirman itu yang apa ya? Who speaks the word? Speaks the word. Allah yang berjanji dan Allah yang berfirman. Ini berarti adalah Allah yang kita itu harus pegang janjinya, ya, keep, believe His promises, dan Allah yang kita mesti dengar, ya, firman-Nya. Der Gott, der verspricht, der Gott, der sein Wort spricht. Also bedeutet es, dass es ein Gott, an dessen Versprechen wir uns halten sollen und dessen Worte wir horchen sollen. Sekali lagi, ya, ini Israelnya adalah bangsa yang spesial, bangsa yang kudus, yang berbeda, karena ini adalah umat yang memegang, yang percaya janji Allah. Israel ist also ein Volk, das besonders war, das heilig war, weil es ein Volk ist, das an Gottes Versprechen hält. Kita orang percaya, ya, kita yang juga adalah Israel rohani dalam hal ini, ya, kita ini juga seharusnya berpegang dan percaya kepada janji-janji Allah. Und wir als Gläubige, als geistliche Israeliten sollten auch an Gottes Versprechen glauben und halten. Seperti Israel, kita juga seharusnya menjadi pendengar dan pelaku firman. So wie Israel sollten wir auch die Zuhörer und Täter des Wortes sein. Kita tahu, dari Israel itu kita mengenal firman Allah yang akhirnya terus kemudian ditulis oleh para nabi, ya, akhirnya, ya, yang dikenal dengan kitab suci itu. Denn von dem Volk Israel wissen wir Gottes Wort, das ausgeschrieben wurde von den Propheten, die wir nun als Bibel kennen. Ya, dan, ya, kita orang Kristen, kita percaya bukan hanya Perjanjian Lama, maksudnya Torah, Mazmur, dan kitab para nabi, tapi kita juga ada Perjanjian Baru, ya, ini our Holy Scriptures.
Und wir als Christen glauben nicht nur an das Alte Testament, also Tora, Psalmen und die Bücher der Propheten, sondern auch an das Neue Testament, die Heilige Ya, Schriften. apa sih saya di dalamnya itu ya? Scriptures ini konten apa sih sebetulnya di dalamnya? Und was beinhalten diese Heilige Kita ini kan Schriften? adalah umat yang khusus karena kita percaya kita memiliki Holy Scripture. So, konten apa di dalamnya? Denn wir sind ein besonderes Volk, die diese Heilige Schriften haben. Aber was beinhalten Ya, diese sekali lagi Schriften? saya, janji-janji Allah dan perintah-perintahnya. Und der Inhalt ist Gottes Versprechen und seine Gebote. God's promises maksud saya ya. Ya, itu apa? Janji-janji Allah dan perintah-perintahnya. Ya, kita adalah umat yang berbeda, umat yang kudus seperti Israel, bangsa yang kudus. Karena kita ini adalah umat yang berpegang pada janji-janji dan perintah-perintah Allah sebagaimana berada di dalam kitab suci. Wir sind also ein Volk, das anders und heilig ist, wie auch Israel ein heiliges Volk ist, weil wir an Gottes Versprechen halten, die in der Bibel ausgeschrieben stehen. Memang kita bukan apa ya ini seperti kayak ya orang ya apalagi kalau di Eropa ya kadang-kadang ada istilah seperti kayak apa biblisismus gitu ya. Biblisism seperti kayak seolah-olah orang Kristen fundamentalis itu apa seperti kayak menyembah kitab suci, bukannya harusnya menyembah Kristus. Kadang-kadang seperti kayak dibenturkan antara kitab suci dan Kristus gitu ya. Ini unfortunate sebetulnya ya. Und in Europa kennt man vielleicht diesen Biblizismus, dass man den Christen, fundamentalistische Christen dann vorwirft, dass die Bibel anbeten statt Gott anbeten. Das ist sehr unglücklich, dass Ya, man dann tentu so ini denkt. unfortunate inilah ya, unfortunate konsep ini seperti ini ya. Bukan itu tentu maksudnya gitu. Und das ist sehr unglücklich, weil das ja nicht Sinn der Sache ist. Kita justru sebaliknya, kita mau mengatakan bahwa kita mengenal Allah ini ya melalui kesaksian scriptures, karena Allah itu dinyatakan di Holy Scriptures ini gitu. Denn im umgekehrten Sinne kennen wir gerade Gott durch die Zeugnisse in der Bibel, denn Gott Kita offenbart sich punya in high diesen view of Schriften. scriptures. Mengapa? Karena di dalam scriptures inilah kita mendapatkan janji-janji dan perintah-perintah Allah. Wir haben so einen hohen Stellenwert für die Bibel, weil gerade durch die Bibel wir Gottes Gebote und Versprechen bekommen. Karena di dalam scriptures inilah kita mendapatkan kekayaan rohani ini ya, spiritual treasures yang tidak terhingga ini. Denn gerade in den Schriften bekommen wir diese spirituellen Schätze, die unvergleichbar sind. Kita mendapatkan Kristus juga in the scripture juga melalui kesaksian Alkitab itu di dalam kitab suci. Und auch in den Schriften finden wir Christus durch diese Zeugnisse ini in der adalah Bibel. Sekali lagi ya, keunikan umat yang percaya mengenal Allah. Und das ist gerade die Besonderheit von dem Volk, das an dem Sekali Gott lagi glaubt. ya, untuk summarize apa artinya kerajaan imam dan bangsa yang kudus. Also nochmal zusammengefasst, was es bedeutet, Königreich der Priester und Yang heiliges pertama Volk. yaitu seperti Israel, kita ini diundang untuk menjadi example ya bagi bangsa-bangsa yang lain melalui tindakan-tindakan dan kepercayaan kita yang kudus. Also erstens, dass wir wie Israel auch eingeladen sind, ein Vorbild zu sein für andere Völker in unseren Taten und Glauben, die heilig sind. Yang berikutnya yaitu kita ini adalah kerajaan imam dan bangsa yang kudus karena ya sebagai umat yang percaya, sebagai gereja kita memberitakan, proclaim the truth of God. Kita proclaim kebenaran Allah. Und zweitens sind wir ein Königreich der Priester und heiliges Volk, weil wir als Kirche Gottes die Yang Wahrheit ketiga, Gottes ya, kita verkündigen. adalah kerajaan imam dan bangsa yang kudus karena kita berdoa syafaat bagi dunia. Und drittens sind wir das Königreich der Priester und heiliges Volk, weil wir für die Welt beten. Ya, yang terakhir, kita ini adalah kerajaan imam dan bangsa yang kudus karena kita percaya
kitab suci yang di dalamnya kita mendapatkan janji-janji dan perintah-perintah Allah. Und zuletzt sind wir das Königreich der Priester und heiliges Volk, weil wir an die Bibel glauben, in dem Gottes Versprechen und Gebote Kiranya Tuhan geschrieben memberkati sind. kita semua. Möge Gott uns segnen. Mari kita masuk di dalam doa, minta penerjemah untuk menutup di dalam doa. Lass uns nun beten. Vater im Himmel, wir danken dir, Herr, für die heutige Predigt, die wir gehört haben. Wir danken dir, dass du so direkt zu uns persönlich auch gesprochen hast. Wir danken dir für deine Worte, für die Bibel, in dem du dich offenbarst, in dem wir dein Versprechen, in dem wir deine Gebote lesen und erlernen können, Herr. Und wir bitten dich, dass du uns segnest, dass du uns stärkst, Herr, dass du uns formst, dass wir wahrhaftig in Heiligkeit ein Vorbild sein können für andere und dass dadurch auch Leute zum Glauben kommen, Leute zu dem Weg, die zur Errettung führt, Herr, in Jesu Christi. Und so bitten wir dich, Herr, dass du uns darin hilfst, in allen Schwächen und allen Mängeln, die wir haben in unserem Leben, in den Sünden, die wir tragen, dass wir die dazu ermöglicht sind. Und so wollen wir jeden von uns, Herr, demütig in deinen Händen legen. Im Namen Jesu Christi beten wir dich an. Amen.